Mücizeli harfler iline rahmet egen. Selam. Uydu birinci tanışırga değişini. Eşep gelhin birinci havlu kuraşam. Eyde bir gülüm. Çünkü min kızıkay, kızlarga yol birge kerek. Terbiyeli yigitler şulaydı. Yarar. Selam benim zirek dostlarım. Aman. Kızlar malaylar ıdak kına eviye kalasığında hedin bilen görüşmeye tırdık. Hağındığın mı bizde? Evet hedi. Kıydık hağındı. Hağın odan harı, hağışka battık. Ey ışılardan teli. Dilik iştahı. Dilikle bitkender. Tilderinin bol tamam. Dostlarım, eviye kalasığının tüp hocaları Harif Bike bilen Ünbaydı tanıganıgıdır indi. Eyde gidelim min hedi ayım hem İldus bilen tanıştıram. Bu ayım, ay kızı. Vallahi ben de işimim anladı. Emine dost ilhaksıhı. Ayım her sürdüm, bir orada dik dur almay. İlduz. Mine okşap, akıllı, ol bat, Kızlar malaylar, bizim tuğan tili bir en bay, en matur til. Şulay bit, kim aytır? Başkurt alfabetinde neyse harf? Min bilen. 25. Yok, 45. Yok, 5-70. Tuğtağıdır, en kıska alfabet 12 harften tura. Papuaslar türkümüne kirgen Rakastas tilinde 12 harf. En uzun alfabet Khmer tilinde ol 72 harften tura. Khmer tili Kambodja devletinin resmi tili. Rus tilinde 33 harf, Başkurt tilinde 42. Şulay bir kuyla aynen. Ne kuylaganım? Yemerge piş. Yoşanlı. Harflerde gözler bilen ko'radi. Önlerde kulaklar bilen işitebil. Dürüst, o'sha 42 harfdan ko'pmi yog'imli, qadrli so'zlar borliqqa kelgan. Asay, Atay, tilim, ilim. Mening eng yaratgan o'ydim, bu degayin. Maqtanmağın ismik düşüp kalır mı? Harif Bike. Ya yeter indi dostlarım, yeter. Bugünden başlap bir hezrin bilen Başkurt alifbahı kitabına seyahat kılasak biz. Bu alifba yavay tugil, her harfi tutuş bir tarih tuası. Eyyuya kalasığının her bir tapşırığı Başkurt alifbahı kitabının bir harfine arnalgan. Seyahati bitti başlanıp mı? Ana şular. Ana şular. Bir gerek. Üstek. Dostlar şular. Akmulla. Başkurtlarım okuv gerek. Akmulla bildeli Başkurt şağırı, məğrifətsi. Asıl isimi Kamaliddinov Miftahiddin Kamaliddinulu. Atahıla ukazlı mulla bulğan. Yaştan ük əsəhi mərhum bulub, ügey əsəh bulunda qalğan Miftahiddin'de turmuş irkələməy. Atahı mən ügey əsəhi üçün yad bavır qaylana. Ol təvgə havaqtarlı başta Uy avulunda atahınan ala. Adaq Mənəvistamaq, Əsən, İstərlibaş avulları, Troysk qalaha mədrəsələrində oquyub. Akmulla Qazaq, Tatar tillərində, şu usur ədəbi yazma til Türkiye dili, şulay Qərəb, Farsı, Rus tillərində yaxşı bilgən. Başkurt yeylevləri Qazaq dalaları bulab il gitgəndə, özü minən kitab qolyazmalar halıb alıb, ağalarda oqurğa yazır qayrətdə. İkən sağında onun birdən bir Damalla Şihabiddin Hadrattin Məfiyyəhi isimli kitabı dünya görər. Miftahiddin Akmulla'nın bilimlilik arıslandan köslü batır degen şiiri yolları bugünkü küngöl avazdar. Eyyuya kalasağının Akmulla uğramına rahmetege dostlar. Emin Akmulla'nın şiirin bilen? Gelip. Sanlarım. Başkurtlarım okuv gerek. Arabada nazanlar okuv gerek. Amra ayıldan Uraldağı kurtkanday. Ey doğanlarım, nadanlıktan korku gerek. Aferin Harif Bike.
Акмулланың Башкорттарым уку керек деген шигыре вуаттар алышын хала төп мәгънәһен югалтмай. Ысын акыл яһенең халкына әйткән насихаты был. Дусларым, кем әйтер? Акмулла дигән исем нинди хәрефтән языла? Зур хәрефтәнме, әллә бәләкәй хәрефтәнме? Зур хәрефтән инде. Акмулла бит зур кеше булган. Әйе, Айым, Илдус, Өнбай, Хәрифбикә, һеҙҙең дә исемегеҙ ҙур хәрефтән яҙыла. Сөнки кешенең исеме ғүмер буйы йөрөтөр өсөн бирелгән бүләк. Шуға ла исемегеҙгә тап төшөрмәгеҙ, исемегеҙҙе биҙәп йәшәгеҙ. Нисә итеп биҙәргә? Ҡағыҙға исемеңде яҙырға ла төҫлө ҡәләмдәр менән буярға. Илдус ҡусты, Аҡбур алып киләле. Өнбай. Ҙур хәрефтә. Өнбай, нисек юҡты өйләйһең ул? Тыңлама уны, Айым. Ниңә тыңла? Бына һин яҡшы эш эшләһәң, һинең исемеңде әйтеп маҡтайҙар бит. Шул исемеңде яҡшы эштәр биҙәү була. Шаяртырға ла ярамай инде. Онотоп торам. Фамилия, ҡала, тау, күл, йылға исемдәре лә ҙур хәреф менән яҙыла. Дөрөҫ, Өнбай. Әйҙәгеҙ, дуҫтарым, һүҙҙәр эсендә һүҙҙәр тигән уйын уйнап алайыҡ. Әйҙәгеҙ. Кем әйтер, Аҡмулла тигән исемдең эсенә ниндәй яңы һүҙҙәр йәшенде икән? Мин. Йә, Илдус? Ниндәй һүҙ йәшенгән? Мул. Дөрөҫ. Аҡ. Әйе. Тағын. Ул. Мулла. Дөрөҫ. Алла. Әйе. Көтөп тор. Уҡ. Ул. Мин әйтәм тиген. Тағын. Ал. Әйе, шулай. Дөрөҫ. Мына ниндәй шаян, матур һүҙҙәр йәшенгән икән был исемдең эсенә. Әйҙәгеҙ әле, аҡ, уҡ, ҡала, ул тигән һүҙҙәрҙән йәтеш кенә һөйләмдәр төҙөп ҡарағыҙ. Әйҙәгеҙ. Уйлағыҙ, йәме? Мин уҡ батыр. Атҡан уғым ҡоштан да етеҙерәк оса. Афайын, бик матур һөйләм. Тағын. Илдус, һөйләле, ул тигән һүҙгә ниндәй матур һөйләм төҙөрһөң икән? Минем рәсемдең улы бар. Ул минем атайым. Афайын. Мин шулар һөйләйемме? Әйе, һөйләйем. Аҡҡуян, йомшаҡ ҡуян, беҙгә ҡунаҡҡа килгән. Ҡойроғо ҡыҫҡа ҡына, ҡолағы ергә тейә. Афарин. Бигерәк тә һөйләнең, матур һөйләнең, Айым. Рәхмәт. Хәҙер үҙем мине тыңлағыҙ. Әйҙә. Өфө минең баш ҡалам. Мин Өфөнө яратам. Бик матур, шулай бит? Дуҫтарым, һеҙ А хәрефенән башланған тағы ла ниндәй һүҙҙәр беләһегеҙ? Бик күп һүҙҙәр беләбеҙ. Миллион. Әйе. Маҡтансыҡтар. Эйе шул, маҡтансыҡта. Юҡсы. Так, малайҙар бер командала, ҡыҙҙар икенсе командала. Ҡайһы команда етеҙерәк булыр икән? Айым менән Хәрифбикә, кем нимә һорауына 4 һүҙ? Илдус менән Өнбай, ни эшләне, ни эшләй һорауына шулай уҡ 4 һүҙ әйтергә тейеш. Уйынды башланыҡ. Нығыраҡ уйлағыҙ, йәме? Әҙерһегеҙме? Әйе. Мин беренсе үҙем Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙарҙан башлайыҡ. Кем? Алһыу. Нимә? Аласыҡ. Әйе, Айым, һин ниндәй һүҙҙәрҙе әйтәһең? Нимә? Алка, кем, ат. Афарин. Һеҙ беләһегеҙме? Башҡорт телендә кем һорауы кешегә генә бирелә. Йәнлектәргә, хайуандарға, йәнһеҙ предметтарға нимә һорауы ҡуйыла? Тимәк, ат нимә һорауына яуап бирә. Аттабан, әйҙәгеҙ. Нишле ашай, нишләне адашлы. Адашты, ебет. Адашты. Әйе, бик матур һүҙҙәр. Ни эшләй? Атлай. Ни эшләне? Абынды. Ике командалар бик матур һүҙҙәр әйтте, шулай бит? Тимәк, бөтәгеҙ ҙә еңеүсе!
Әйдәгез әле бергәләп янәлә бер тапкыр ошо һүзләрне кабатлайык. Әйдәгез. Әйдәгез. Кем алһыу? Кем алһыу? Нимә аласык? Нимә аласык? Ни эшләй? Ашай. Ни эшләй? Ашай. Атлай. Ни эшләй? Атлай. Ни эшләне? Абынды. Ни эшләне? Абынды. Адашты. Ни эшләне? Адашты. Афариндар. Хәзер безгә ошо А хәрефенә башланган һүзләр араһыннан берәүһен һайлап алырга кирәк. Кайсы һүзне һайлайбыз? Alasık. Yol kadaştı. Ярар. Мин риза. Әйдәгез, адашты дигән һүзне һайлайбыз. Әйдәгез. Әйдәгез. Шәп һүз. Дусларым, уенда хикмәт дидер. Хәзер Хәрифбикә белән Үнбайга адашты һүзенә бәйле килеп туган берәй ситуацияны уйнап күрһәтергә кирәк. Моны әгәр дә һез берәй автобуска утырып китеп, яңлыш маршрут буенча китһәгез, адашһагыз, нимә эшләр инегез? Кемдән ярдәм һорар инегез? Әйдәгез әле уйнап күрһәтегез. Мин адаштым. Ә мин ярдәм итәм. Әйдә, һөйләшә. Алтынсы, кайда икенсе? Һаумагыз. Һаумагыз. Ярдәм итә аласызмы? Әйе. Мин автобустарда бутаным да, хәзер ничек тамырга барып итәргә белмәйем. Ярдәм итегез әле. Куркыныч түгел. Ярдәм итәм. Һезгә трамвайда еңелрәк була. Кайда туктау? Юл ашасы кагыз. 5нче трамвайга утырыгыз. Тамыр ана якта. Тиз генә барып итәрегез. Рәхмәт, Нурита. Дурысы. Мин әле төшергән видео язманы һуңнан Тамыр аккаунтына һаласакмын. Дусларым, һездә шул видео язманы карагыз. Адашканда әйтелергә тиеш мөһим һүзләрне ныклап хәтерегездә калдырыгыз, дияме? Вәт. Шулай итеп, әгәр дә яңылыш, икенче автобуска утырып, бөтенләй икенче якка адашып китһәгез, нинди мөһим һүзләр әйтергә кирәк әле? Беләм. Зинһар өчен безгә ярдәм итегез әле. Без адаштык. Тагыла, Юлда өйрәтеп ебәрегез. коткарыгыз безне. Шулай бит. Карыгыз. Тагыла, рәхмәт әйтергә кирәкме? Зур рәхмәт. Афарин, ысынлап да ниндәй генә хәлдә лә һәр вакыт халкын акыллыкты югалтмаска кирәк, шулаймы? Әйе. Шулай итеп, дусларым, бүген без һеҙҙең менән башҡорт әлифбаһы китабына сәйәхәтебеҙҙе башланыҡ. Бәләкәстәр, без бүгөн ниндәй хәреф өйрәндек әле? Atik. Әйе, А хәрефен өйрәндек, шулай бит? Акмулла дигәндәге А хәрефе. Дөрөҫ. Акмулла. Башҡорттарым, уҡыу кәрәк. Аҡмулла тыуған халҡының ғына түгел, ә бик күп туғандаш халыҡтарҙың да ихтирамын, һөйөүен яулаған шәхес. Уның шиғрияты мәңгелек, сиктәре юҡ. Акмулла исемендә 2 А үне ишетелә. Әйе, дөрөҫ. Ҙур А хәрефе үҙең башында яҙыла. Ә бәләкәй А хәрефе үҙең аҙағында яҙыла. Дөрөҫ. Оло A bulağayım. Belki min kustu. Uzun esinde bana ağayım yerine kuştu. Афарин. Ҡыҙҙар, малайҙар, ә беҙгә хушлашырға ваҡыт етте. Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем, дуҫтарым. Һаумыһығыҙ!